Greetings, greetings, greetings. Yuh know seh inna dem last day yah, God did seh, nuff people a go come, dem a go mek fun a God, him message, and him people dem. But mi a beg yuh, hold on strong pon yuh faith and nuh badda let go. And God wi see yuh through. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop one comment below, and share dis video wid everybody weh yuh know. And if yuh nuh do it yet, gwaan go do it now, no. Just click di subscribe button and di notification bell too, fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time, every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di letter from Jude, from verse 17 to verse 25. Mi friend, unu fi memba weh wi Lord Jesus Christ apostle dem did tell unu. Dem did tell unu seh, inna di last day dem, di time when di world bout fi done, unu gwine have some people weh gwine mek fun a God and him message and him people. Dem a go live only fi di wicked sitten dem weh dem want. Dem people yah only cause church people fi argue wid one anedda and plit up di church. Dem mek di wicked sitten dem weh dem want control dem, and God Spirit nuh inna dem. But unu people weh mi love, gwaan mek unuself strong inna weh unu believe, and mek di Holy Spirit lead unu when unu pray. Tan inna God love and gwaan wait fi Jesus come and mek wi live fi ever. Cause a dat him a go do, cause him so good and kind to wi. Tek time wid di one dem weh nah trust inna God wid all a dem heart. Di one dem weh inna di fire, grab dem out and save dem. And yuh have some other people weh unu fi tek pity pon. But watch unuself wid dem. And have respect fi God same way. And hate down to di clothes weh dem sin mess up. Di only God, di one weh save unu, have power fi keep unu from tumble down inna di devil trap. Him wi mek unu tan up in front a him inna him bright, bright light when him come back inna all a him power, and mek unu well happy and nuh find no fault wid unu. Him a di only God. Him save wi when him send Jesus Christ wi Lord fi dead fi wi. Big him up and worship him. A him have all power and di right fi rule inna every way and over everybody. Before time did start, right yah now, and fi ever and ever. Amen. A God Word Dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.